tere, Kaari Shiromani. Tere, Igor. Tere tulemast meie joogasaali. Jaa, ma leidsin su üles Viljandis, väikeses Viljandi Väikeses linnas. Viljandis. Ja siin on meil Viljandi Spirit Hub ja siin on meil Isvara joogakooli väike siuke haru, kus ma siis õpetan. Inimesed käivad siin tegelikult mitte ainult Viljandist, vaid käivad tasemetundides Tartust, Türilt, Pärnumaalt, igalt poolt tullakse. Tõsi, jah? Ja see on nagu see Lõuna-Eesti haab, ütleme nii. Kui palju teil inimesi käib siin Viljandis koos? Hetkel mul eile õhtul lõpetas esimene tase, seal lõpetas 12 inimest ja 2 inimest võib-olla lõpetab veel, neil ja mõned tunnid puudu peavad järeltunde natuke tegemas. Wow. Ja 3 gruppi käib, ehk siis ma olen siin 4 hooaega nagu õpetanud, et iga hooaega tuleb justkui gruppi juurde. Aha, nii et kasvab vaikselt see jooga kasvab, jah. Kogukond meil siin ka Lõuna-Eestis. Just. Ja miks sa valisid Viljandi linna? See mõnes mõttes on natukene juhuslik, aga mõnes mõttes hästi sügavamõtteline. Ehk ma olin Eestist ära 3 aastat Tais. Sellest ma saan aru, räägime veel. Kindlasti. Ja siis enam-vähem suvel 2018, mis saab varsti 4 aastat tagasi, ma tulin Eestisse tagasi, sest ma lõpetasin seal ühe joogaülikooli ära ja samal ajal oli mul seal lapsed kaasas ja lapsed said täpselt nii palju seal seda koduõpet ja vabadust, et nad tundsid, et nad tahaks õppida edasi. Ja tütar tahtis ka siis kooli minna kuskile. Aga kuna ta on mul sellise natukene vabama õppega olnud, siis me otsisime Waldorf koole. Ja Viljandis on väga äge Waldorf kool. Ja ma vaatasin, et kus kohtades, mis linnades Eestis see Waldorf kool on. Ja meil oli valikus kas Rakvere, Tartu, Viljandi, Tallinn meie jaoks välistatud. Ja siis ma valisin sellest Viljandi sellepärast, et ma olen lapsest saadik mõelnud, et ma kunagi kolin Viljandisse. Mul nimelt on mõlemad vanemad siit pärit. Ja tagasi juurde. Ja mul on 2 paari vanaemasid, vanaisasid siin olnud. Ma olen kõik oma suvised koolivaheajad ja kõik siin Viljandis tegelikult veetnud. Aga kas sa tunned ka nüüd, et oled juurtele lähemal? Ma tunnen, ma olen väga juurtele lähemal. Ma olen siin just viimane aasta ja natuke peale Mulgimaal ühte talu siis oma kaaslasega, oma abikaasaga siis renoveerinud ja minu isapoolne isegi suguvõsa, me teame, kust siis perekonna nimi on pärit Soomaalt, ühest kivisest Soosaarelt, Hüppassaare lähedal on üks Kibaru küla. Ehk siis ma tunnen, et ma olen tulnud nagu, et see Mulgimaa on nagu minu koht. Ma tunnen ennast siin väga-väga hästi. Ma tulin siia alguses lihtsalt, et tütar käib 2 aastat koolis ja siis vaatame, mis edasi saab, aga see koht võlus mind nii, et ma otsustasin siia juured taastada natukene pikemaks. See on imeline koht, ma vaatan Viljandi linna ja ma elasin ühe suve kunagi siin Vanavõidus. Ja see koht sai mulle väga südamelähedaseks. Ja, et mina olen looduse inimene. Ma olen väiksest peale hästi palju looduses käinud, nii sporti teinud loodusega seoses, aga just ka üksinda väiksest peale tegelikult metsas käinud jalutamas, puid kallistamas, vaatamas, kuidas vesi voolab ja loomadega rääkimas. Et siis siin Viljandi on, kui sa Viljandis ringi käid, siis sa näed, milline maastik siin on. Et tegelikult see Loodi looduskaitseala, kus see talu meil on ja kogu see Viljandi ümbrus mõlemas suunas, seal on üks suur org ja orgude süsteem. See on meeletult ilus loodus, meeletult ilusad siuksed nagu justkui ürgsed metsad, kuigi tegelikult on nad ilmselt paarsada aastat vanad, aga siis nad tunduvad meile praegu ürgsed. Et kui piltide pealt vaadata, et mis oli seal enne, siis see, mis meile praegu tundub, kuna kui on siuke looduskaitse, siis neil lastakse nendel puudel kukkuda ja olla. Issand, kui äge. Et see loodus on mind siia toonud ja võlunud. Ja aga sa käid jätkuvalt ikkagi joogarada on ju ja oled jäänud sellele truuks. Kuidas sa üldse joogasse jõudsid? Mis sind ajendas selle tee valima ja miks sa siiamaani veel seda teed ja kui kaua? Võt nüüd on küsimust, et kui kaugelt me pihta hakkame. Et ma olen tegelikult sündinud sügavalt ateistlikusse perekonda, sportlaste perekonda, teadlaste perekonda. Nii et ma siis
elasin teadlikult justkui seda, mis läheb tantraga väga hästi kokku tegelikult, niisugust 2 poolt korraga. Ehk olen käinud läbi oma igasugused topeltmagistrid ja juhtinud suurt IT-ettevõtet ja kõik see pool on ka, on ju. Aga samas, nagu ma ütlesin, ma juba väiksest peale käisin metsas kuulamas, mis on, ja kuskil, ma arvan, et mind tõukas niisuguse sügavama, tegelikult enne juba. Ma hakkasin otsima seda miskit, mis mina tean. See Isvara Pranidhana oli minus nii suur, et mina teadsin, et see miski siin ilmas on veel lisaks sellele materiaalsele käega katsutavale kõigele sellele tubli olemise elule. Nii et ma ei osanud seda mitte kuskilt mujalt otsida, kui siis alguses piiblist ja kristlusest ja Jehova tunnistajatelt vanuses 14. Ja see mind ei kõnetanud, sealt ei saanud ma seda vastust, mida ma otsisin. Ja siis võib-olla sellise sügavama siukse otsinguteni, et kui ma olin 15, siis üks minu sõbranna suri ajuvähki. Ja võt alati sellised sündmused. Ja, et see paneb sind nagu kuidagi nagu ikkagi veel rohkem vaatama sinna sisse, sinna sügavuti, et miks me siin oleme ja mida me siin teeme. On ju. Ja siis ma lugesin läbi kõik luuleviilmad ja siis ma kunagi jõudsin otsapidi šamanismini, nii et ma tegelikult olen saanud Altais siis Siberis suure šamaani pühitsuse ja trummi ja kõik siuksed asjad ka kunagi ära teinud. Issand, mul ihukarvad tõusud püsti. Ja siis sealt edasi, kuna mulle tundus, et see šamanism, tegelikult see oli väga tantristlik, on ju, šamanism ja tantra on ka väga seotud, aga mulle tundus, et nad tegelesid pigem siis nende alumiste kehadega ainult ja see ülemine keha, see pool oli nagu puudu. Ja siis ma sealt jõudsin sellise, kuna ma tundsin sellest puudu, siis ma jõudsin sellise liikumiseni nagu elamise kunst, Art of Living, Sri Ravi Shankar. Ma arvan 5, 6, 7 aastat ma tegelikult Eestis siis vahendasin tema koolitusi, tõlkisin teda isiklikult niimoodi, oli Tallinnas üks suur seal, mis on Vene kultuurikeskus või mis see oli, seal niimoodi laval tema kõrval tõlkisin teda ja olen tema nagu tõesti käega katsuda saanud. Ja siis, kui ma seal oli mõnda aega olnud, siis mulle jällegi tundus, et see on ainult siin jälle. Ja kõik see on puudu. Ja et aastal 2010, nüüdseks siis 12 aastat tagasi, jõudsin ma selle joogaliinini, kus ma praegu olen, ehk siis traditsiooniline tantra jooga, kus ma näen, et tegelikult siis lõpuks on siit siiani kõik ja ka siit siiani, et kõik on ühenduses, sest minu jaoks ka käib sinna juurde just see tavaelu, see materiaalne elu, et see kõik peaks kuidagi kombineeruma selle minu hinge ja minu spirituaalsusega, on ju, mida tantra nagu väga seob, on ju, omavahel kokku. Nii et sellepärast ma jõudsin tantra joogani, et ma olin joogaga ennem juba aastaid tegelenud. Ja otsinud seda õiget. Ja kui ma jõudsin siis siia, siis ta kandis Eestis nime Bhairava jooga. Ja tegelikult on siis Agama jooga, kes on peakorteriga Tais. Et kui ma jõudsin selle õpetusteni, mille õpetusi me siis edasi õpetame Eestis praegu Isvara jooga nime all, mille väike haru mina siin Viljandis siis olen, ruumid on Spirit Hub. Et mind paelus see, kuidas kõik see, mis ma olin enne kuulnud, need olid nagu väiksed pusletükid, see kõik oli üks spirituaalne salat. Ja lõpuks mulle anti süsteem, et ma hakkasin sellest kõigest aru saama, kuidas, kuhu, miks, mida. Ja see paelub mind tänaseni. Ja sellepärast ma siis hakkasin seda kooliteed siin Eestis käima. Ühel hetkel Somananda oli siis see õpetaja, tema lõpetas Eestis õpetamise ära. Me Tartus elasime, siis ise õpetasime veel edasi, me olime tema käel juba õpetajateks ka õppinud. Ja ühel hetkel siis tuli see koht, et aga mul on nii sügav tahtmine seda edasi õppida ja ma võtsin kätte, panin oma karjääri redeli seina äärde, võtsin oma pere kaasa ja kolisingi ära Taisse ashramisse sisuliselt Kopangani saarele, kus me sinuga kohtusime. Ja siit läheb nüüd eriti huvitavaks. Nüüd alles läheb põnevaks. Ja minu kõrval istub naine, kes on juhtinud
maailma ühte suurimat tantra ülikooli. Kari Šermani, räägi sellest, kuidas sa jõudsid selles, no ma tean, et sul oli nagu tugev ettevõtluse taust. Eelkõige just juhitaust. Nagu ma ütlesin, ma läksin sinna, ma ennem seda vahetult juhtisin Eesti suurimat IT-ettevõtet. Jaa, Playtech oli see. Jaa, see on Playtech. Et siis sellel ajal ma juba ju olin joogaõpetaja ja käisin seda joogateed ja siis ma käisin seal Tais tegemas, sul on 1 kuu puhkust, sa lähed sinna Taisse, oled selle 1 kuu, saad 1 taseme tehtud, tuled tagasi Eestisse. Ehk siis ühel hetkel mul oli lihtsalt tunne, et see töö segab minu spirituaalset vaimset arengut. Voh. Ja siis ma avastasin selle, et ma saan tegelikult selle nagu ühildada, et ma saan olla ühtlasi sellele gurule seal kasulik, sest neil parasjagu oli general manager ehk siis see üldjuht puudu. Ja mina avastasin, et minu CV ütleb, et ma olen üldjuht ja lisaks siis selle sama joogaliini õpilane ja sama joogaliini õpetaja, nii et mõnes mõttes hästi loogiline. Aga kindlasti julge samm on ju kolida teisele poole maakera. No imeline. Ja see oli väga, väga võimas ja kuidas ma ütlen, elamuste ja õppetundide rohke, mitte siis ühelt poolt siis see, et ma käisin seal terve selle jooga ülikooli läbi, selles mõttes kindlasti need vaimsed kogemused, aga teiselt poolt, et tegelikult ma ju juhtisin seal ettevõtet, ehk siis Tai riigi, Aasia riigi ettevõtluskultuur, mida see kõik tähendas, või kultuurituus või kuidas me seda nimetame, et see oli omaette, need on ikka, see on bürokraatia on ikka bürokraatia ja teiselt poolt siis altkäemaksude süsteem on ju, mis meil on ei, seal on see, et ilma selleta, mis mõttes, mulle tegi seal üks taikas seda hästi selgeks, ütles, et kes mind konsulteeris seal on, et mis mõttes järgmine politsei, ja seal ei ole 1 politsei, seal on 5 erinevat politseid, järgmine tuleb, küsib mingit katuseraha, ütleb, aga mis mõttes kuidas sa arvad, et sa neile ei maksa? Tal on ju ka kodus naine ja lapsed ja tal on ka pere vaja toita ju. Ehk siis kogu see ühiskond on nii üles ehitatud, et sellest nad ju elavadki. Et mis mõttes sa võtad tema perelt nagu siis leiva ära või et täiesti teine arusaamine mingisugustest asjadest, mis meil siin Eestis on. Absoluutselt, jaa. Ja täiesti teine kultuur, see nendega suhtlemine ja läbirääkimine ja kuidas sa pead ennast nagu viima nende tasemele, et nad üldse sind jutule võtaks, sest nad lihtsalt naeratavad sulle, on ju, aga tegelikult sul jäävad asjad ajamata. Meil, kui sa saad inimeselt naeratuse kätte, siis on nagu tehtud on ju, aga seal on see tegelikult ei, sorry. Ja sul peavad olema seal sellised sidemed kohalike tegelikult nagu küla või selle saare otsustajatega, on ju. Meil olid head suhted templiga, me käisime sõna otseses mõttes templis, nüüd ka selle pea, ma ei tea, kes ta seal siis eesti keeles olla võiks, kes selle templi juht on ju, ka sellega olen ma niimoodi kõrvuti istunud ja juttu rääkinud ja väikese pakikese jälle andnud, et see Tai on hästi budistlik riik ja ühiskond ja sellel oli seal ka suur tähtsus, et sa pidid nagu selle poolega nagu väga häid suhteid omama seal ka. Et kõik see, et kuidas sa üldse saad, et üks asi on see ametnik, aga ametnik ei ole tegelikult see, kes otsustab, on ju. Täpselt. Et otsustatakse hoopis kuskilt mujalt, seal on kohalik maffia, mis on veel omaette teema, meil on siin Eestis on väga läbipaistev, väga selge ettevõtlus ja ärikultuur, aga seal ei ole see üldse mitte nii ja see oli tohutu kogemus, see andis ka nagu sellise veelgi sügavama nagu sellise arusaamise, et tegelikult on kõik meie enda luua, on ju, et need reeglid võivad olla ühes riigis siin ja teises seal ja tegelikult kuidas mina siis oma elu tahan nagu elada, milliste reeglite järgi on ju. Et siis nüüd ma olen siis 4 aastat Eestis tagasi ja
on võimalik omada joogakooli nii, et sa ei oma ise seda saali, sul ei ole veebilehekülge, sul ei ole mingit Facebooki page'i ega mitte midagi, sa lihtsalt oled see, kes sa oled ja inimesed tulevad sinu juurde, kõik on olemas, on ju. Et muidu on tihtipeale, et kuidas ma alustan, on ju, kuidas ma teen, seal on mingid väga, tulevad sellised maised takistused, et ma tahan joogasaali, siis mul on vaja seda. Peab mul olema kõigepealt raha, on ju, siis mul peavad olema tunnistused ja kõik, noh, see on see mul tegelikult on see rahvusvahelise jooga alliansi 500 tunni õpetaja diplom olemas. Mul ei ole mitte üks inimene seda mitte kunagi elus küsinud. Nii et samamoodi nagu neid magistrikraade ei ole keegi minu käest tegelikult elus küsinud. Täpselt. Et seda kõike me teeme ka tegelikult iseenda jaoks. Ja, et saada sellist enesekindlust, aga kui me vaatame sinu taset nüüd ütleme selles Agama lineage'is, ma tahaks natukene hierarhiat üles ehitada, kuna seal on hierarhia, olgem ausad. Et missugusel tasemel õpetaja sina oled selles Agama süsteemis? Sa käisid põhimõtteliselt kõik need levelid läbi, mis seal olid? Ma käisin kõik need tasemed läbi, millele siis tänapäeval on seal eraldi toodud veel, käisin ka meil on seal nagu vana õppekava ja uus õppekava. Ehk siis ma käisin just kui vana õppekava järgi selle lõpuni ja siis on sealt nüüd eraldi lahku tehtud on Kundalini programm. Et seda ma justkui kordasin, et ma tegin selle veel uuesti ja tegelikult selleks, et seda kõike nagu sellise mõnusa ja värskena hoida, siis ma tegelikult jaanuaris hakkasin seda uuesti läbima. Wow. Nii et ma just jõudsin tasemele 18 kordamisega, et kordan seda uuesti, aga kus ma siis olen, seal on nagu 2 poolt, üks pool on sinu enda spirituaalne areng, seal ma siis jõudsin 4 aastat tagasi rohelise särbini, mis näitab siis teatud taset, rohkem ma ei ole lihtsalt seal koha peal käinud, on ju, ja õpetaja taseme poolest olen ma siis selline, kes võib anda initsiatsioone. Ja see on see, miks ma käin Tallinnas Isvara joogakoolis, et need mantrate initsiatsioonitunnid annan seal siis mina. Meil on Eestis eesti keelt kõnelev õpetaja, kes võib siin initseerida tantra joogas. Vau! Kui palju on üldse maailmas sellise taseme õpetajaid, kes on Agamas jõudnud nii kaugele? Raske küsimus. Ma arvan, need on ikkagi, nad teevad sinna 10 piiresse. 2 käe sõrmedel võid kokku lugeda need inimesed, kellel on selline tase nagu sinu. Kellel lubatakse anda initsiatsioone, jah. Midagi sellist. Vau. Ja tead, mul oli au sinuga seal seda kontorit jagada seal Tais. Et see oli naljakas, kuidas me olime selles suures joogakoolis ja juhatuse koosolekud toimusid vahepeal eesti keeles. Et on kusagil Taimaal üks suur õppeasutus, kus tulevad üle maailma inimesed kokku, et õppida nagu tipptasemel joogat ja seda juhtisid Eesti inimesed. See on nagu hämmastav lugu tegelikult. Jah. Et sa tõmbasid enda juurde ikkagi oma nii-öelda maalased, kes... No jah, ma ise läksin ju perega sinna juba, mis tähendab seda, et me kõik ise töötasime seal ja siis kes seal saadaval olid. Tegelikult siin on nagu sügavam põhjus ka. Kes sinna saare peale jõuavad, kes sinna spirituaalsuseni jõuavad, on tihti peale elus, ütleme siis, ilusasti peksa saanud inimesed. Mina ei jõudnud sinna niimoodi. Mina jõudsin sinna mingist sisemisest... nagu siis sellisest kutsest, et mul olin siin selles maailmas justkui kõik ära teinud, mul oli kõik olemas, mul oli haridus olemas, mul oli finantsiline vabadus olemas, mul oli see suure ettevõtte juhtimise kogemus olemas, mul oli poeg, mul oli tütar, pikaaegne abielu, mul oli kõik olemas, mida sa justkui ütled, et see on edukas, nüüd sa oled õnnelik, on ju. Ja olid sa siis õnnelik? Ma olin õnnelik siis, kui ma sain oma joogat teha. Ja ma saingi sellest aru, et see õnn tegelikult pärsib minu seda tegelikku sügavat õnne, see, kus ma tegelikult tahan olla.
ehk siis milleni ma jõuda tahtsin, et miks me seal nii palju eestlasi oli ja seal ei olnud ainult eestlasi, aga seal oli väga käputäis inimesi, keda valida sai, oli see, et enamus, kes sinna siiski jõudis, ma ei tea, sa võid ise tagantjärgi öelda, palju see protsent võis olla, olid sellised otsijad ja nendest ei olnud väga reaalseid töötegijad. Ja nad olid väga kaootilised. Just, aga kaootiliste inimestega on väga raske mingit ettevõtet juhtida, mingit organisatsiooni püsti hoida. Et ma ei ütle, et need olid ainult eestlased, seal oli kindlasti ka teisi üksikuid, keda ma siis leidsin, aga eestlastel kipub olema päris hea reaalsustaju ja mingid reaalsed oskused midagi nagu siis ära teha, purki võtta, mingit intervjuud teha, midagi ära teha. Mitte ainult rääkida sellest või laule kirjutada sellest, kui tore oleks niimoodi elada. Et jälle see sama, millest me alustasime, see tantra pool, et me ei ole ainult lillelapsed ja me ei ole ainult materialistid, on ju. Vaid kuidas see kaks poolt, see spirituaalsus ja materiaalsus, me elame siin materiaalses ühiskonnas. Selles kehas, on ju, kuidas see kaks nagu siis kokku tuua harmooniliselt. Kas sul õnnestus see? Ma arvan, et ma olen tänaseks 4 aastat elanud seda elu, kus mul on see väga hästi õnnestunud. Ma võin käsi südamele panna ja öelda, et ma olen sügavalt õnnelik inimene. Ja ma elan sügavalt seda elu, mida ma elada tegelikult tahan. Ma saan praegu õnnelikku inimest katsuda. Võttis aega, et siia jõuda. 10 ja 10 aastaid vaimsust, enesearengut, kõike. Nõudis sellist väga sügavat enese aktsepteerimist ja enese armastusse kukkumist. Ja läbi selle kogu loodu aktsepteerimist ja selle nagu armastamist. Et siis on kõik väga ilus, siis on kõik väga hästi. Selle ma jätan meelde. Aga mis on kõige suurem kingitus, mis sa sealt Taist kaasa võtsid endaga siia Viljandisse? Ma pean ühe valima, jah. No sa võid võtta väga mitu. Tegelikult, kui sa ütled nagu üks, siis mina avastasin enda jaoks Tais bhakti jooga ja bhajanid. Bhajanid on minu lemmikud. Bhajanid ja bhakti joogaga mitte ainult siis bhajanite mõistes, vaid kogu see Mahaviidyade tee, mida ma ka seal tantrafestivalil, kus me siis järgmine nädal juba kohtume, siis millest ma loengu teen ja see tegelikult ei ole ainult loeng, see on ka selline praktiline, me teeme kõigiga nendega ka meditatsiooni läbi. Ehk siis 10 kosmilise väega töö on tegelikult ju bhakti jooga, pühendumise jooga. Kas sa natukene avaksid seda meie kuulajatele ka, et mis võimalus neil tekib sellel festivalil? Mida see nagu endast sisaldab või kirjeldaksid nagu eesti keeles, et see oleks arusaadav? Ehk siis erinevatel, kuidas ma ütlen, jooga on väga-väga lai mõiste, maailmavaade, teadus ja seal sees on, esiteks on seal vedantalik ja tantristlik pool. Me siis keskendume nüüd siia tantristlikkuse, tõlkame keskelt pooleks, ütleme tantristlik pool. Ja seal tantristlikus pooles omaette on erinevad teerajad, mis on nagu ette tehtud, mida mööda käies sa saad potentsiaalselt jõuda siis kõige kõrgemale tippu ehk kogeda seda õnnist samaadit. Ehk see ei ole ainult nii, et ainult hatha jooga teeb seda või ainult kundalini jooga teeb seda või ehk siis on olemas erinevad teed. Nüüd seal ütleme, et bhakti jooga nagu harusse enam-vähem võib öelda, jääb üks väga traditsiooniline tantra tee, mis on siis see Mahaviidyade ehk kosmiliste jõudude tee. See on nagu omaette teerada, mis on selles nagu süsteem, terve süsteem, teadus, mismoodi elada ja mismoodi jõuda tippu. Ja selle raja järgi siis jagatakse kogu see, kõigepealt on meil ikka Shiva, ehk siis üks. Ja kui see üks tahab ennast kogeda, siis ta teeb endast 2. Ta teeb endast 2, ta teeb endast Shiva ja Shakti, ehk siis teadvuse ja kogu selle energia, kogu selle loodu. Ja nüüd see tantraharu, selleks, et me sellest loodust paremini aru saamine,
siis kogu selle kosmose, kogu selle šakti ta jagab 10. Lihtsalt, et me saaksime sellega paremini suhestuda inimestena. Ja nad on jaganud selle 10 ja nad ütlevad, et need on 10 suurt teadust või teadmist või kosmilist väge või siis võime öelda 10 suurt šaktit. Ja nendele on siis pandud nime, et hakkame seal kaalist pihta, taara ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ma kõiki 10 ei hakka praegu ette lugema, aga seal ma kindlasti loen need kõik 10 ette ja ma tutvustan siis kõiki neid 10, et mis see tähendab, mis on selle, no võtame esimene on kaali, on aeg, aga et mis on selle aja olemus? Aeg ei ole lihtsalt aeg võimaldab meile arengut, aeg on ühelt poolt surm, on ju, teiselt poolt sünd. Kui oleks aega, ei oleks mitte mingisugust vaimsust võimalik, sa ei saaks kuskile liikuda, ei oleks elu võimalik ja nii edasi. Ehk siis need erinevad aspektid ma seletan lahti ja miks ta läheb nagu sinna pakti alla on see, et sinna ongi pandud siis üks jumalanna, tal on pandud mingi kuju, tal on mingi nägu, tal on oma jantra ehk siis geomeetriline kujund, millega sa saad ühendust võtta. Ehk sa saad läbi selle, tal on oma muusikad, mida tantsida, tal on oma mantrad, mida siis, millega mediteerida. Oma vorm. Oma vorm, oma hääl, oma energia, oma teadvuse tasand. Ja sa saadki siis erinevate praktikatega võtta sellega ühendust. Ehk sa saad siis 1/10 universumist, 2/10 universumist, kuni sa saad kõigi nende 10 universumist. Ja see idee on seal selles, et mõnega neist aspektidest, universumi aspektidest on sul loomupäraselt kergem, loomulikum ühenduda. Ja me teeme seal läbi siis Tantra festivalil sellise väikse rännaku, kus me vaatame need kõik 10 läbi. Miks me seda teeme? Sest ma ise tundsin sellest puudust. Wow. Ma ise hakkasin pihta, nii võtame esimese, sellega teed mingi aasta tööd, siis võtad teise, aga kus mina tean, milline minul see kõige loomulikum on, kui ma ei ole kõik kogenudki. Ehk siis me teeme läbi siukse väikse, lühikese rännaku nende kõigiga, mille raames sa võid täiesti selgelt ära tunda, et see on see 1 või need 2 või need 3, mis mind rohkem kõnetavad ja sa saaksid minna nendega sügavamalt tööd tegema. Just. Kirjelda mulle, millise sellise jumalusega on sul olnud kõige tugevam side ja võib-olla kogemus, mida sa kogesid sellist, kui sa said selle ühenduse, et mis sinuga nagu juhtus või anna üks selline lugu siia, mis päriselt sinu elus toimus, kui sa sellega ühendust said? Mul tegelikult minu Ishtade vaata on Taara. Aga kui sa küsid nagu sellist elu muutvat kogemust, siis ma tegelikult tahaksin rääkida hoopis Kamalatmikast. Sest Kamalatmika on siis keegi, seal Tais olid suured sellised, me nimetasime neid jumalannade festivalideks, Goddess Festivals, kuhu võisid tulla kõik. Aga selleks, et see festival toimuda saaks, oli nagu üks suur rituaal põhimõtteliselt, kus olid esindatud kõik need 10 jumalannat. Ja selleks siis keegi valiti välja igat ühte neist esindama, kehastama. Ja ma olin 2 korda Kamalatmika ja 1 kord Matangi. Ja see, kui sind sinna välja valitakse, tähendas seda, et me 3 nädalat enne praktiseerisime, tantsisime tema muusikaga, tegime jantraga tööd, tegime samjaamat, tegime transfiguratsiooni, tegime temale omaseid joogaharjutusi, tegime tema mantraga meditatsiooni, tegime erinevaid rituaale läbi, me elasime 3 nädalat järjest nii selleks, et see saaks kehastuda meie sisse. Tegime erinevaid selliseid sügavaid rituaale veel sinna läbi, kandsime seda selliseid riietusi. Värve, just. See on nagu meie keeles siis elus ikoon, elav ikoon. Kui sa vaatad kirikus ikoone, siis need olid sellised nagu elus inimesed, kes olid nagu ise need samad selle jumalanna kehastused ja ikoonid. Ehk ma tegin siis sügavat tööd selleks, et olla see kanal, see anum, tegelikult minu füüsilisest kehast, tegelikult mitte ainult füüsilisest kehast, vaid energiakeha, emotsionaalkeha, mentaalkehast, isegi spirituaalkehast. Vaimuni välja. Ma avasin endast anuma, mis läks resonantsi siis selle Kamalatmika energiaga ja sellel pearituaalil, kui ma seal olin, no see oli minu teadvus, oli see, et mina olen Kamalatmika ja
kui ma seda ütlen, ma saan aru, et kes ei ole ennem sellise asjaga kokku puutunud, siis ta tahaks küsida, et kus te need tabletid panite, on ju, et hommikul vist unustasite kogemata võtmata, on ju. Mina tahaksin küsida, kui palju sind ennast seal üldse kohal oli sel hetkel? Ma olin teadel, ma olin täiesti kohal, aga see on samamoodi, kes on kõrgemaid teaduse tasendeid kogenud, sa oled kohal, aga sa ei ole sina väike Igor või Kaari Shiromani, vaid sa oled midagi palju võimsamat, vägevamat, laiemat, suuremat, aga sina oled ikka seal sees, on ju. Sina oled ka seal sees, lihtsalt lisaks sellele on seal sees ja see oli tohutult võimas kogemus, see oli elu muutev kogemus, see resonants, et ma tunnen, et ma olen jumalanna. Kui sa oled mis see mahaviidjade käimise idee ongi see, et sa saad nii suurt resonantsi siis ühega neist 10, et sealt edasi on Jumala arm ja üks väike sekund, millest on šamaadi. Ehk siis see on väga-väga kõrge teadvuse tasand ja väga sügav kogemus. Ja. Wow. Ma mäletan sind selles. No sa mäletad mind seal? Jaa, sa olid seal. Ma nägin sind selles. Võt sina võid siis kirjeldada seda, mis on nagu vaadata seda või kogeda seda. Ma olen saanud sealt tagasisidet, kes vaatasid, aga kes ei ole nagu sellist, et kuidas sa seletad nagu, kes ei ole sellist asja kogenud, et mida sa koged seal? See on nagu väga püha rituaal. See Jumalanna festival kokku oli selline ruum, kus no ma ei ole kusagil tundnud nagu nii võimsat kohalolu ja sellist väge, nagu võib-olla ma ei ole isegi üheski kirikus seda nagu kogenud, kui seal oli see energiat olid üleval. Ja siis, mis minu sees tekkis, kui ma kummardusin nende nii-öelda elavate ikoonide ette ja käisin sinu ja teiste jumalannade ees, oli selline hästi suur selline aukartus ja alistumine. Et sa tajusid seda nagu nii võimast kohalolu, millele sa võisid lihtsalt pisarateni olla tänulik ja alandlik. Alandlikkus oli see hästi tugev energia, mis minus oli kohale, et ma tajusin, kui suur vägi oli selles ruumis, et kui väikseks või selliseks malbeks see tegi mind tegelikult sel hetkel. Ja kui ma võisin nagu sinu silmadest näha seda lõputust, sa tavaliselt kõik te istusite niimoodi, et ei püüdnud kellegiga silmsidet. Te vaatasite lõpmatusse ja teie sees oli lõpmatus. Ja need olid nagu sellised vägevad hetked. Ja vägevad kogemused, mis kindlasti on minu sees ju jätkuvalt, on ju, et see ei kao ju, see ei lähe ju mitte kuskil ära. Aga mis muutus sinu sees peale seda kogemust? See tähendab seda, et tegelikult ma võin nipsust minna sinna teadvuse tasandisse, sest ma tean, mis see on. Ma võin seda taas luua enda sees ja saada ligipääsu sellesse olekusse, sest ma olen seda kogenud. Jaa, vau. Ja no ma tahaks siit veel kohe natukene kaevata. Mis on sinu sitid, mis oled omandanud nende kogemustega? See on nüüd midagi, millest tantra joogid ja jogiinid ei taha avalikult rääkida. Ma teadsin. Sa teadsid seda vastust? Aga sa mõtlesid, et sa ikka küsid. Et proovid ikka või? Jaa, aga võib-olla lihtsalt üks näide imest sinu elus. Imest minu elus? Mis sa oled kordne saatnud? Kogu elu on üks ime ju. Kaari Shiromani, see natukenegi no näiteks mina arvan, et see joogasaal on üks ime. Okay. Ma võin selle loo rääkida, selle joogasaali loo ja siis sa võid öelda, kas see on ime või mitte. Sest ma ütlesin, mina ei ole seda joogasaali loonud. Mina tulin tagasi Eestisse, kolisin Viljandisse, sellepärast, et mul oli tunne, et ma tahan siia tulla ja siin oli Valdorf ülikool. Ja mina tegelesin oma isikliku joogapraktikaga ja mul ei olnud mingit mõtet, et ma hakkan õpetama või mis ma üldse edasi teen. Ma mõtlesin, et ma puhkan aasta 2. Ja. Nii. Ja siis ma sain ühe kõne. Aha. 2 inimeselt, keda ma ei olnud elu sees kohanud.
kes puhtjuhuslikult siis üks neist oli selles Eesti-Tallinna harus, selles samas koolis aastaid, selleks ajaks 7 aastat õpetanud. Ta oli kulinud Viljandisse, ta oli selleks ajaks siin äkki 2-3 aastat elanud ja jõudnud sinna kohta, et ta tahab seda joogat õppida ja ta tahab seda õpetada. Ja mõeldud-tehtud, nad tegid siia ja nad tundsid puudust nagu sellistest spirituaalsetest üritustest. Tal oli pukitud õpetajakoolitus sinna Taisse selleks sügiseks, kui seal seda koolitust ei toimunud ja kui mina siia tulin. Ja see oli novembrikuu ja nad olid selle siin rentinud, korda teinud, neil olid olemas matid, tekid, padjad, kõik asjad. Ja nad helistasid, et tere, me oleme siin kuulnud 3 erinevalt inimeselt, et meie joogaliini Eesti kõrgem õpetaja on kolinud Viljandisse. Meil on siin üks joogasaal, ma tahaks järgmisest nädalast hakata siin joogat õpetama, aga meil ei ole õpetajat, äkki sa tahaksid tulla siia õpetama. Nii et punane vaip oli ainult puudu, et tule ja tee. Ja nädala pärast ma hakkasin siin õpetama ja nad ise on siis tänaseks minu kaudu saanud ka õpetajateks, õpetajakoolitused läbi teinud. Üks on viimane eksam veel teha. Ehk siis minu jaoks ootas siin terve jooga. Sisuliselt ma alustasin oma kooliga siin, ilma et ma oleks teadlikult üldse tahtnud kooliga justkui alustada. Või küsinud. Lihtsalt, sinna käib tegelikult üks ette, aga ma ei tea, kas ma seda nüüd nii avalikult tahan rääkida. Aga no räägi. Vahetult enne seda, kui kuule, see läheb ikka väga tablettide teemaks. Las läheb, meil ongi hullud kuulajad. Vahetult enne seda, kui ma Taist ära tulin, paar päeva enne seda, ma tegin seal ühte Matangi workshopi, see on siis üks nendest mahaviidjadest. Ja me tegime seal ühte sükest rituaali, sügavat protsessi, mille käigus mina nägin, et mind külastasid Šambalast targad. Šambala, kelle jantra on seal, kes ei tea Šambalast midagi. See on niisugune kõrgem kogu, kes valvab kogu maa spirituaalsus üle. Ma täiesti selgelt tundsin nende kohalolu ja nad ütlesid mulle, et some shit is gonna happen, aga sina oled hoitud, ära karda. Meil on sinu jaoks plaan. Ja see oli vahetult enne seda, kui seal jamaks läks? See oli 2-3 päeva enne seda, kui seal jamaks läks ja tead, kuna seal jamaks läks sellel hetkel, kui ma olin lennuki peal Eestisse. Täpselt. Ma olin lennuki peal Eestisse sõitmas. Ma sain teada seda siis, kui ma nagu kohale jõudsin, et mis seal kõik juhtuma oli hakanud ja mind ootas siin joogasaal ja hakka õpetama. On siis ime või ei ole ime? See on ilus ime. See on ilus. See näitab seda, et kui sa käid oma teerada, kui sa liigud oma eluteed, kui sa täidad oma tarmat, sa oled alati hoitud. Sul on alati uksed lahti, need uksed, kus sa pead minema. Ja isegi kui sa arvad, et sa lähed maailma eest peitu kuhugi väikesesse Viljandi linna, sind leitakse kohe üles ja öeldakse, palun, hakka tegema oma asja. Ja. On nii? Ma arvasin, et ma siin puhkan aasta-2. Reaalselt oli see, et siin ma nüüd olen. Wow. Aga ma teen nüüd kõike korraga, ma nüüd teen puhkan sest mina ei nimeta jooga koolis õpetamist tööks. Mida kuidagi öelda seda, see on minu elu. Ehk ma elan seda elu. Ja, see on minu elu. Kas sa tahad natukene kuulajatele avada ka kaarte, mis seal siis juhtus? Miks me sealt suurest Agama koolist pidime lahkuma? Seal tuli skandaal. Seal tuli siis seksuaalsusega seotud skandaal. Ma ei tea, mis sa tahad avada selle kohta? Ja no tegelikult jah, seal oli siis meie see kooli guru. Oli siis teinud natukene pahandust. Aga nagu kas ta oli teinud või ei olnud teinud, igal juhul me teame, et olid naised, kes olid saanud haiget. Ja vaat see ongi alati see pool, et mida õpetaja teeb, et kust õpetaja peab justkui sind kuskile poole
ju lükkama, on ju, aga kust maalt läheb siis see piir, mis on okei lüke ja mis ei ole okei lüke ja eriti, mis on siis tänapäeva maailmas see teema ja kui me jõuame tantrani ja jõuame seksuaalsuseni, siis see tuleb eriti valusalt esile, on ju, kõik need boundaries on inglise keeles, aga need oma piiride tunnetamine, nende sättimine, üldse paika panemine ja nende kehtestamine, nende hoidmine, oma vastutuse võtmine ka kõige oma selle eest, on ju, et kust see kõik läheb. Ehk igatahes läänemaailma mõistes oli tema läinud üle piiri ja sellest tuli skandaal. Ja suur skandaal. Ja enne seda võeti mind sealt saare pealt, öeldi, sinu me paneme siia. Ja mind samamoodi. Ja sind samamoodi ja nüüd me teeme sinna selle paugu. Ehk siis mina lõpetasin seal selle joogaülikooli ära, juhtisin seda kõike, sain need kõik kogemused ja siis tõsteti mind siia ja seal on siis need asjad nüüd korda tehtud ja see joogakool on veel selles mõttes edasi arenenud, et ongi, et seal on õppekava läinud veel täiuslikumaks ja nüüd ma seda korda ma näen, kui palju seda Jumala armu sellel koolil tegelikult on ja sellel liinil ja sellel õpetusel. Kas sa igatsed ka midagi sealt? Tead, ma ei ole kordagi igatsenud midagi sealt, selles mõttes, et ma oleks tahtnud hullult tagasi või midagi sellist. Mina läksin sinna Paradiisi saare peale sellepärast, et see õpetus ja see õpetaja oli seal, kui ta oleks Alaskal olnud, ma oleks Alaskale läinud. Kliima poolest minu jaoks on Eesti kliima palju-palju ilusam ja palju mõnusam, sellepärast, et ma olen looduses käia, mulle meeldib tundide kaupa looduses käia ja sealses palavuses sa ei käi kuskil tundide kaupa. Sa võid vees võib-olla vedeleda tundide kaupa, aga siis ka saad ilmselt mingisuguse piste kuskile. Et ehk siis ma ei tunne puudust sellest kliimast absoluutselt. Mul on, kuidas ma ütlen, spirituaalselt mina olen seal, kus ma olen, on ju, ma olen alati kohal, ehk siis võib-olla bhajanid on see, mida me siin Eestis Viljandis üksi ma ei saa laulda, on ju, et siis ma pean, kui meil Tallinna pundiga kokku saame, siis me laulame bhajaneid. Yeah. Et see iganädalane bhajanite laulmine on küll midagi, mida väga hea meelega teeks, mis mulle nii palju andis ja mind avas tervele sellele bhakti joogale, ütleme niimoodi. Et see on küll midagi. Tead, mida mina igatsen? No, räägi mulle, mida sa igatsed. Seda kogukonda. Seda kooli feelingut, et me tuleme hommikul kokku, me alustame joogatunniga, me saame oma seal kohvikus kokku või läheme kontorisse, saame pall- ja jalupäevotse käia, lähme koos pärast õhtusaad inimesed kokku päikseloojangut kuskil ära saatmas rannas ja või siis lõpetame kuskil peale päikseloojangut restoranis. Et see melu ja need inimesed, kes sinna üle maailma kokku tulid, et ma nagu igatsen just seda koolimelu, mis seal oli, mis seal valitses. See oli nagu ilus. Et selles oli mõnus töötada, oli mõnus õppida, oli mõnus areneda, jagada oma oskusi ja teadmisi ja sa käisid ka läbi väga andekaid inimesi. Ja väga erilisi inimesi ja tõesti üle kogu maailma on ju, et sa leidsid nagu oma inimesi sealt, ütleme nii. Kõige selle juures muidugi oli see, mis minu jaoks, see ilus pool on see, on ju, mis minul seal väsitama hakkas, oli see, et kui sa ise koha peal olid järjest pidevalt, siis kõik teised tulid sinna 6, 8, 3 ja sa said kellegiga nii lähedaseks ja jälle ta läheb ära ja tuleb järgmine ja sa lood jälle lähedase sideme ja tema läheb ära, siis tuleb see 3, siis tuleb esimene tagasi ja saad aru, 3 aasta peale sul on niimoodi, et sul on nagu terve maailm on selliseid lähedasi inimesi täis, aga kõik on justkui mingil hetkel kaugel ja siis ta on lähedal ja siis ta on kaugel ja siis on hoopis teine lähedal ja siis on vahepeal kõik korraga koos, siis ta ei tea, kellega siis nüüd olla, sellepärast et kõik on korraga siin, on ju. Et selline ütleme nii, et kisub tükkideks. Ta kiskus just emotsionaalselt natukene väsitavalt tükkideks hoida siis kõiki neid suhteid, sest sa saad seal nii lähedaseks nende inimestega.
et mõnega neist hoian ma jätkuvalt suhteid nagu üle siis interneti on ju. Et mina tundsin, kuidas see hakkas mulle nagu lõhkuvaks või koormavaks saama, et ma tundsin, et ma muudkui jälle avan oma südame või mul on süda kogu aeg nii avatud on ju, inimesed on nii lähedad ja nii toredad, aga mina olen kogu aeg seal kohapeal, aga nemad kogu aeg vahetuvad. Nende jaoks nad tulevad tagasi, sa oled siin, nagu ma ei ole ju kuskile läinud, on ju, nende jaoks on kogu aeg sama, aga minu jaoks on lihtsalt teid on juba nii palju. Et siukene fenomen tuli mulle siin mõne aasta pärast, siis nagu tundsin, et see hakkab mind väsitama. Kas nad on sind tagasi ka kutsunud? Selles mõttes, et sinna nagu tööle või seda ei ole kutsunud, aga ma ei ole ka, mul on ka null tahtmist minna olnud ja. Aga koolis ma ju õpin edasi, et selles mõttes ma olen justkui tagasi, aga mitte töötegijana. Kes on sinu, ütleme, tantra vallast lemmikõpetaja? Keda sa võid öelda, et see on olnud kas sinu guru või keda sa tahaksid, et oleks sinu teejuht? Nüüd sa küsid jälle keerulise küsimuse, sest tantras ongi nii, et sul võib olla palju õpetajaid. Sul ei pea olema üks guru. Väga hea point. Sellepärast, et sa saadki erinevaid initsiatsioone saada erinevatelt õpetajatelt. Ja seda seletas hästi toredasti lahti isegi Guruji Rajkumar Baswar oli ühel hetkel siin Eestis käis ja tema nagu seal oli mingisugune, ta nägi, et hakkab justkui nagu mingi intriig tekkima sellepärast, et justkui seal liinis keegi pidi initsieerima midagi, kellelegi, kes teises liinis oli temast justkui kõrgemal on ju. Ja siis ta seletaski seda, ütles, et harjuge ära sellega, te olete tantras. Wow. See, kes on sinu õpilane mingis teises praktikas võib saada sinu guruks. Et ava oma meel. Ja nii ongi. Ehk siis minu jaoks on hästi huvitav, et need, ka selles samas joogaliinis, need õpetajad, kes mind alguses Eestis õpetasid, nendest ma justkui läksin ju mööda ja nüüd mina saan neid initsieerida, on ju, et see on ka nagu, et see õpetaja lõpuks on Shiva see kõige suurem guru. Aga ütle tavainimesele, kust alustada? Mis on see esimene samm, kui inimene tahab, sina oled jõudnud seda treppi mööda käia juba päris kõrgustesse, et võib-olla on sul raske nagu meenutada või öelda, mis olid sinu esimesed sammud ja igalühel on need unikaalsed, aga mida sina õpetajana soovitaksid inimesele, kes on nagu alles avanud selle raamatu enda ees, on ju, et ta tahaks, mul ei ole seal lillat või rohelist vööd, on ju, et aga ma tahan õppida, ma tahan kasvada, teha. No alusta algusest, tule joogakooli esimesele tasemel, hakkame otsast pihta. Ja me hakkamegi otsast pihta A-st ja O-st ja hakkame laduma seda vundamenti. Mina ise ei alanud sealt, nagu ma rääkisin, mul oli väga suur salat enne seda tekkinud. Spirituaalne, vaimne salat, mida ma hakkasin siis süsteemseks looma ja täitma neid auke, mida mul ei olnud ja siis sinna peale ehitama. Et tegelikult alguse saab nii, et alusta algusest. Aga ma ütlen, mina jõudsin sellest, et ma käisin üksi metsas kuni raamatute lugemisest ja kust ma siis jõudsin. Või tule tantrafestivalile, vaata, kui ka siin tantrafestivalil, ma arvan, on väga, või seal, on väga palju erinevaid asju, millest sa juba teada saad. On ju. Et mis sind kõnetab, mis sind ei kõneta. Mida tantrafestival annab inimesele, tavainimesele? Ma tegelikult ei tea, mida ta annab. Ma ise loodaks, et ta annab selle nägemuse, et ta saab aru, et tantra ei ole seks. Ma juhtusin siin, kuna ma siis ise ka õpetan seal
tantrafestivalil, siis ilmselt ma olen laikinud piisavalt palju asju, nii et ma seda tantrafestivali nagu neid sõnumid tulevad mulle Facebooki sinna feed'i nagu sisse ja siis ma nägin, kuna ma ise ei ole Õhtulehe lugeja, siis ma ei saanud seda lahti klikkida, mida seal näha, mida seal kirjutatakse, aga seal oli intervjuu Marguse ja Kristiinaga, mille pealkiri oli juba niisugune, et ma saan, ja see esimene lõik oli selline, et ma sain aru, et see ei ole kindlasti see, mida Kristiina ja Margus neile rääkisid, vaid see näitab selle intervjueerija isiklikku kohta, kus tema on ju. Ehk ta oli sellises kohas, kus tema arvab, et tantra võrdub seks. Aga tantra ei võrdu seks. Tantra on suur vana teaduste, filosoofia, praktika, elustiil, millest seksuaalenergia praktikad omavad mingit osa ja seksuaalsus üldse veel väiksemat osa, sest me räägime ju ka valgest tantrast, on ju, et mina siin joogakoolis ei tegele punase tantraga üldse. Siin ei ole punase tantra ehk siis seksuaalsust, alasti võtmist, seksuaalakti, see on null, on ju, ja see on tantra. See on tantra. Puhas tantra. See on puhas tantra. Ehk ma loodan, et kui inimene sinna tuleb, et siis ta saab esiteks sellest aru, et tantra ei võrdu seks ja siis ta saab aru, kas teda huvitab tantra või teda tegelikult huvitab siis see seksuaalse avatuse tervenemise pool, mis on ka väga ilus pool, millega ma olen läbi käinud. Ma olen ka selle neotantra ehk siis selle läänemaailma tantra ehk selle seksuaalse tantra, selle teekonna ka läbi käinud. Kus sa seda said? Ma olen ka õppinud ikkagi tantramassööriks ja ma olen tantramassaaže, tervendussessioone siin Eestis ka nüüd tagasi tulles naistele pakkunud ja ehk siis ka see pool on mulle tuttav. See tervendaja pool on, millest me täna ei ole rääkinud. Sest me täna oleme siin joogasaalis ja olen selle joogaõpetaja rollis. Sinul on loodusega suur ühendus, nagu sa kirjeldasid. Kas sa oskad tuua võrdlust, mida on ühist tantral ja eestlaste maausul? Tead, ma ei tea seda eestlaste maausu poolt jälle nii hästi. Mida mina tean on see, et mind tõmbab hiide ja hiiepuu poole. Kui ma siin sügisel tegin oma püha suhte rituaali, ehk siis tavakeeli abiellusime ka notari juures, aga kui me seda rituaali tegime, siis me käisime ka, punusime oma punast lõnga ümber hiiepuu, kõige lähem hiis, meil on seal suur tamm, on ju. Ja ma sain ka sellise pruudi sauna rituaal kingiti mulle minu siis akadeemilise pere poolt, kes ei ole üldse nagu siukse vaimne pool, aga nad teadsid, mida mina tahan, nii et siis ma käisin eestlaste pruudi sauna rituaalil nendega 4 tundi. Pruuti seal saunatati, ehk siis ma tunnen, et need asjad, mida ma teen, et sinna mind tõmbab, aga ma tegelikult ei ole kursi selle Eestimaa usuga. Ma ei tea, mida nad teevad. Või tegid. Ma tegelikult ei tea seda. Ma lihtsalt, kui ma lähen sinna hiiepaika või kui ma vot see on see sama, et kui ma ütlen, et enne ma arvasin, et ma tean ka joogast midagi. Nii. Nüüd ma sain aru, et see oli mingi totaalne salat, mida ma teadsin, siis sama on see, et ma praegu ütlen, no ma võib-olla tean Eesti maausust midagi, on ju. Aga ma arvan, et ma tegelikult ei mõista seda suurt süsteemi ja kui võimas ta siis tegelikult olla võis või oli. Et ma ei tea seda. Ma tunnen, et ma ei ole pädev vastama sellele küsimusele. Mis sa arvad, kas selline kool või kogukond oleks võimalik luua ka Eestis, siinsamas meie maal, nagu oli Agama Tais, mida sa juhtisid? Tegelikult ma arvan, et on, kas just täpselt selline, aga Eestis on spirituaalseid kogukondi, on kriiajoogidel kogukonnad, on seal sellel Lilleorus on ju, et tegelikult Eestis on kogukondi, et kui keegi väga tahaks kogukonda luua, siis ma arvan, et see on võimalik. Meil ju tegelikult on justkui kogukond, sest meil on koolid, lihtsalt me ei ela koos ja me ei käi nii palju koos läbi. Et kui keegi tahaks seda teha, tunneks, et see on tema suur kutse, siis Eestis tegelikult tehakse seda.
kogukonda kui sellist, et kui rääkida sellest kogukonna poolest. Mina lihtsalt tegelikult tunnen, et ma olen pigem erak. Kas see talu, vaata osad teevad joogatalu, teevad suurest reheelamust, mina teen siuksest endale kodu väiksest mulgi häärpärist, mis on niisugune nagu kahekordne, nagu ei ole suure saaliga, nagu rehetalud on. Sest ma teen kohta endale neid joogaretriite ja neid ma saan käia väljaspool tegemas kellegi teise ruumis. Ma pea ise olema see ruumi oma ja hoidja, on ju, mina olen see, kes läheb sinna õpetaja energiaga ja selle läbiviija energiaga. Ma arvasin, et ma tahan luua joogatalu, kuni ma hakkasin neid retriite andma ja siis ma sain aru, et tegelikult ma ei taha seda. Ma tahan anda erinevaid retriite ja siis ma sain ka aru ka erinevaid, ma annan naiste retriite, joogaretriite. Need on erineva suunitlusega, erineva suurusega grupid, erinevad teemad on ju. Ka osad naiste retriidid on siuksed luksuslikumad natukene, osad on rohkem maalähedased, väega üle. Need nõuavad erinevat kohta. Jaa, kindlasti. Sa ei jõua neid kõiki luua. Ma ei jõua neid kõiki ühte kohta luua. Selleks ma saan valida. Eestis on väga palju väga ilusaid kohti, kuhu siis minna loojana, kus ruum on olemas. Ja see minu oma koht on see, kus ma ikkagi ise oma keskmes olen ja ennast ma ei tahagi öelda isegi laen, sest seda ma teen ka seal kindlasti, aga see on see koht, kus ma olen. Kas sind kisub veel sellest väiksest talukohast ka välja suurde maailma? 0. Sa oled isu täis reisinud? Praegu ma olen isu täis reisinud. Sügisel me käisime Mesimuuseu nädalatel Sansibaril, oli täitsa tore 2 nädalat käia, aga vaatadki täpselt nii, et ma võin vahest arvasin nagu lihtsalt reisil käia, aga ma olen väga, väga sügavalt õnnelik ja rahul ja kohal selles kohas, kus ma olen ja ma tegelikult ei tunne vajadust või puudust ringi käia. Ma olen päris palju reisinud juba ka, sest ma päriselt need ilusad loodused ja siis ma jõuan ikkagi siia, et aga siin Eestis on mul kõige parem olla. Nagu kõige parem nagu päriselt olla. See 4 aasta aega mind väga, mida Tais ei olnud, see mind väga aitab tunnetamaks seda kaalit ja seda aega. Et kui neid aasta aegasid ei ole, kogu aeg on üks suvi, siis see oli teine asi, mis seal tekkima hakkas. Kas see oli eelmine kuu või oli see 2 aastat tagasi või sul kaob nagu ajataju kaob ka ära. Et see oli teine nähtus, mis seal tegelikult sellises pidevas paradiisi saares 24/7 nagu kuude kaupa, siis aastate kaupa elada, et mida ma nagu tundsin. Mulle meeldib tunda seda Eesti looduse rütmi ja siis ma tunnengi, et see on rütm. Ja ma saan koos selle rütmiga elada. Mulle meeldib see, et vahepeal on lumi maas ja on vaikus ja on valgus ja siis mulle meeldib seda tärkamist vaadata ja praegu on see täis, on ju, lähed hommikul Peenramaale, võtad oma rohelise sealt, on ju, et ja siis, kui see sügis oma värvidega tuleb, et see on minu arust see väga toetab nagu seda loodusega ühes olemist, seda kontakti. Mulle väga meeldib see. Aga ma küsin su käest sellist asja, et mida sa praeguses maailmas nagu koged ja näed ja mis see sinu arvates on, mis toimub ja kuhu see viib? Ma kogen, seda on mul väga raske rääkida, sest tegelikult see, et mind see õnnelikuks. Ja räägigi nii. Sest mina kogen, et toimuvad suured muutused ja väga vajalikud muutused ja ma näen, et see kõik on täiuslik. See, mis toimub, see peab toimuma ja see on täiuslik. Kas seda võib nimetada sellise sõnaga nagu puhastus? Või areng. Või areng, okei. Millega käib kaasas võib-olla ka puhastus. Esimene asi, esimeses joogatunnis me räägime sulle seda, et kui sa joogaga tegelema hakkad, siis ära nagu imested hakkavad tekkima puhastus nähtused, on ju. Peavalud võivad tulla, lööbed võivad tulla, igast asjad võib tulla, see on sinu enda sees olev sitt, on ju.
jälle väga poliitiliselt korrektselt väljendatud, on ju. Puhtas maakeeles. Ehk siis selleks, et me saaksime siin inimkollektiivi teadvusega kuskile areneda, siis see puhastusnähtus on lihtsalt kaasnähtus, vajalik, hädavajalik nähtus, on ju. Möödapääsmatu kaasprodukt. Ja kõige selle juures, mis siin toimunud on, siis viimane, ma ei tea, palju ta nüüd siis on 2,5 aastat või on minu elus olnud väga imeline aeg ja ma olen olnud väga ilusas kohas, elanud väga ilusat elu, kogenud väga ilusaid kogemusi. Et seda on nagu, mul on oma kogukond, kellega koos seda teha ja minu jaoks on elu ilusam, kui ta enne oli. Täpselt. Ehk siis ja mulle meeldib näha seda, kuidas ka selline väga paljud tavainimesed on hakanud nägema justkui laiemate prillidega mingeid asju. A la kodus tööd teha on okei või lühemaid tööpäevi on okei teha või kodus süüa teha on okei või kodus sõpradega kokku saada omaette laulda midagi, omaette tantsida on okei. Et nagu natuke kastist välja tulijaid on rohkem, ma näen, see kaasa toonud. Jaa, tõsi. Aga vaata, ma olin enne sealt kastist väljas juba. Jaa, sa juba ootasid, millal te juba tulete, on ju. Et siis minu jaoks on seltskond suuremaks läinud. Täpselt. Kogukond on suuremaks läinud. Ja ka meie festivali seltskond kasvab. Ja aina rohkem tuleb uusi inimesi ja värskeid uudistajaid, aga ma ei taha unustada ka meie vanu olijaid. Mida sa neile soovitaksid, kes on juba tükk aega käinud seda, 10 aastat tegelenud siin Tantoriga, kas oma ette või retriitidel või mis on, kuidas sa neid innustaksid või mis nõu innustad, mida tegema siis? No, mis oleks see järgmine samm või kuhu poole edasi, et ma tean, paljud on juba nagu loobunud, ma elan oma tavalist elu ja kasvatan võib-olla porgandeid hoopis. Tead, porgandeid saab ka kasvatada nii, et sa teed karmajoogat ja oled õnnis selle juures. Selle nimi on Isvara Pranidhana ehk pürgimus allika poole, Jumala poole, samaadi poole või siis ka enda elu pühitsemine jumalikkusele. Kui sa sellest lähtud, siis kogu sinu elust saab üks tantra, üks jooga. Ja siis ei ole võimalik sinna tavaelu juurde tagasi minna. Ehk kui sa oled 10 aastat teinud ja sa ei ole jõudnud sinna sisemise pürgimuseni eladagi seda elu nii, siis on 2 varianti, kas sa peaksid tegema Isvara Pranidhana praktikaid või vaimsus ei ole sinu jaoks. Aga kui sa juba 10 aastat tegelenud oled, siis võib arvata, et vaimsus on sinu jaoks, sest miks sa sellega siis nii kaua tegelenud oled? Järelikult sa otsid, on ju? Siis järelikult lõpuks sa leiad, jõuad ikka Isvara Pranidhana. Pühitse, tee rohkem pühitsust, pühitse hommikul oma päeva, kõik oma tegevused ära ja vaata, mis tulema hakkab. Just. Seda oligi vaja, kallis. Aitäh sulle, Kaari. Mul on nii hea meel, et sa oled siin samas väikse Eestimaa pinna peal, siin Viljandis, peidus. Ma küll natukene nüüd avasin seda karpi, seda jõekarpi, kus pärl sees peidus on. Et ka teised teaksid, kui ilusa teekonna oled sa läbi käinud ja ringiga jõudnud tagasi oma juurte juurde. Et seda on nii ilus ja inspireeriv kuulda ja mitte ainult mul. Ja mul on hea meel, et sa oled tulemas festivalile ja jagama oma teadmisi ja oskusi meiega. See on meile väga suur au.
aitäh, et kutsute ja aitäh, et külla tulid. Nagu sa näed, siis ma tegelikult, kui keegi tuleb ja mind üles otsib, siis ma räägin hea meelega. Ja kui keegi tuleb ja mind üles otsib, siis ma õpetan hea meelega kõiki neid teadmisi. Ja mind leitakse üles. Meie oma emakeeles. Meie oma emakeeles. See on väga suur kingitus meile. Aitäh. Sina oled meie kingitus, Kari Shiromani. Aitäh. Kohtume juba meie sinuga vähem kui nädala pärast. Jaa. Tantrafestivalil. Laitse graniitvillas. Just. Kohtumiseni. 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 Nägemist.